Ambo duduak manimbo kabanaran, izin mintak Tuanku. Rolah, dalam. Angku Datuak Kamuak, ambo duduak manimbo kabanaran, izin mintak Tuanku. Ado duo tagak di dalam kabanaran. Ilang gamilang cahayonyo dari timua sampai ka barat, kabasaran pulo kito. Ibarat kayu gadang manangah koto. Baurek sandiri ko babatang jumlah batang, badahan cupak jo gadang, barantiang bali, barabeh baraun, timbua jo adaik, babungo mungkin jo patuik. Babuah kato nan bana. Silang bataduah kaduonyo, silang baranti lapeh arak, sinan si Pabo Wiwati, sinan si Basaik Barisi, sinan Pandeka Main Padang. Maupun nan kato ka dialan. Di adapan guru-guru nan mamulia, suluah bendang dalam nagari, manantukan sah dengan batal, dengan halal dengan haram, manantukan sunaik paralu. Diri kadi nan barampek, mangko nan kato nan taputing, obi silang salisiah cami, tiado kato tiado kabuah, palito tiado padang. Tarang manarang, yang galai sambah mulian. Sungguah pun tabik ambo ka pai, alah jo undiang tingga, alah jo pakai. Mamanyiak pangulu nan gadang basa. Sambah di bawah Tuan. Simpang ampek Kuang Putiah, simpang jalan ka Bana Ampu, kandak dapek pintak buliah, kandak sipangka balaku. Iyo di ari sari cako di malam samo kini. Baa ko di ari sari cako. Ko jauah undangan dilapeh, ko ambiang panggilan tibo. Mancinto mamanyiak pangulu nan gadang basa, batua sarato guru-guru nan mamulia, adiak dunsanak nan gala Sutan Pangeran. Dialek sabuah lalu surui. Baa ko durang sudah tu. Biaso bi imbau basorti panggilan biaso diri. Ko jauah samo jalang, ko ampiang samo curi. Lah ditingkek janjang capiak bandua, duduak tareda ka tangah rumah. Sikajuik tangah padang bacampua jo rumpuik saruik, tibo ribuik rawah marauk kalam banda. Ko dituntuik nan datang, ko diimbau lah manyauik, lah duduak tangah rumah, duduak baradok sapangka. Banyak ilalang tumbuah dalam paralado bacampua jo saliguri. Ko basiang nan tumbuah manimbang nan ado batumbuah sabuah iko kini. Si cerek di Pintu Koto tumbuah sarumbu gadang. Alek tantu bajuaro sabuang bajanang. Baringin laman kantua sarumpun jo sikaduduak. Baa ko lah badiri juaro jo tumbuah sasurang pado duduak. Baa ko nan di ateh ka bawah takatehkan. Baa ko bagandiang ipa jo bisan. Ayo barintak dalam adaik. Ko lah dalam adaik, palangkan silang pangka ka pokok, iko lah bana, ko sambah di rumah Tuan. Pun talabiah damo kopi alah jo undiang katinggalan jo. Jo niniak mamak pangulu gadang basa batuah tu pakai damo tarimo sambah manjawab dan tuan sambah kumbali batuah. Sambah dikumbalikan ka batuah, alun jadi kapintan tuan disimakkan kalam. Mako tumbuah karajo baiak di silang nan pangka, karajo nan pokok di malam samalam mangko. Mako di silang nan pangka, karajo nan pokok, kayuah nan lapeh, kok nan piah, kok nan tibo. Kapado niniak mamak pangulu gadang basa batuah tu guru dan sanak, jo saudaro nan batuah. Mako dulang satu biaso imbau, biaso ti, biaso panggala, baturuti. Aratinyo, kok jauah lah samo dialang, ampiang samo ditinggi, jauah tapi bandua duo kanta ka rumah. Ka rumah nak ka makan minyak ka koto. Bam nan jalai nan biaso, rokok sabatang lah biaso. Batumbuah sarupo kini. Bakana badiri juaro jo patungguang murak selo mangkek duduak. Batampiak pado duduak ko rancak, sumasiah ko rancak, diri rumah tuan. Kino ka nan tuo duduak, sapo nan mudo nan duduak di rumah. Iko nan mintak syukurilah kapado niniak mamak, pangulu gadang basa batuah, tu guru, mula dunsanak, jo saudaro nan balatah sultan, sabananyo. Kalau sambah cukuik, paramo kami tu amanah dulu nah. Yo, bana. Sapanjang batuntuang lah, malek sungguah pulang malek. Mako nan madapan niniak mamak, pangulu gadang basa batuah, sato guru, mula dunsanak, jo saudaro nan balatah sultan, badan, limo penguan jo pakai, dan jo medal kalau malai ya. Kalau malai. Baru anggota sampai duduk dulu. Duduk. Ilang picak sapiak lah mangatokan lah madai. Tapi sungguah pun lah madai manjiau mamanyiak pangulu nan gadang basa batuah sarupo guru nan mamulia dunsanak ka balasang. Iyo satantang pado duduak. Nan tuo lah duduak di pusako, nan duduak lah di muko. Lah rancak susun basiriah, lah rancak lirik bamatua. Lah dalam adaik pangkalan silang pangka, pakarajo silang pangka ka pokok. Iko lah sambah Tuan kamulian pado ambo bajiro Tuan. Yo, bana. Sapanjang jatuah ni lah madaik nan bapakai dalam bari tu lagi. Tapi sungguah pulo madaik. Baa ko lah dalam adaik palangkan silang pangka ka pokok, iyo lah sanang ati silang pangka ka pokok. Alah bisa dibaliak pado itu. Iyo cancang lah duo saraga, iyo patijak kapado mamanyiak pangulu nan gadang basa batuah, tu guru nan mamulia dunsanak nan balas salam gadang. Simpang ampek kuah putiah, simpang jalan ka banampu, kandak dapek pintak kuliah, kandak sipakai balaku. Sajak tahun talampau masuak musim kito kini. Lah dikilang tahu di lerang, sabik sawah dicanjuang, lalu ditumbuak di kuah bareh, bareh tanak jadi nasi, nasi diambiak untuak hidang. Dek pandai urang ka balai, cadiak urang ka dapua, buek samba dengan gulai, buek tanipa dengan pisang. Singaran pinggang babunyi dalam kadapuaran. Badiri bulan taladan, bukan surang bujang, bujang piliah dalam kampuang, pandai matok masunyi apa. Cangkia kecek, susun basusun, pinggan gadang mancaruang. Diliek, dipandangi, di tangah, lalu ka tapi, di ujuang sampai ka pangka. Iyo lah langkok sampurno. Ka ilia ka kurai taji, ka murak ka kampuang tangah, lalu no ka Pariaman. Minum lai adat si, makan jodah nan ka tangah, nak sanang ati si bakalan. Ako sambah dan. Niniak mamak, pangulu, urang masa basuah, tunggu dari sanak, di saudaro. Bak penuah kolam, penuah kolam adat, manyijak di sanak, di saudaro, nan malaksanakan. Bak penuah kandak di dalam muka, kan, kok bino pakandak, bari pintak, bari kuat. Bak penuah biaso jo, mandarat di rumah, bino pangka, iyo bak takuak tangka, nuri kami di dalam kolam, sama kami kepada tangga. Udolah, Tuan Pangeran. Baa kok urang tadi tu, kuliah dan sakijap, kita sapiak, dalam mato kalam adaik. Tapi sungguah pulo adaik manjawab di mamanyak pangulu nan gadang basa tu, sarang guru nan mambian dunsanak nan walah, Tuan Pangeran. Iyo sapanjang kandak, silang pangka kanai. Baa kok kandak lakeh bari, kok pintak lakeh balaku. Artinyo nasi talatak, lai ka bamakan, aia taisi, lai ka baminun. Di mamanyak pangulu nan gadang basa tu, sarang guru nan mambian dunsanak nan mailiang kami di ujuang. Ai, ka bana ka balian padang bau di Tuan. Ah, iyo, nah. Sapanjang dadu ni dalam adaik nan pakai dalam bari, dalam bari, tapi sungguah pulo adaik. Iyo, bapituah tu ajo. Malindeman guru silek, urang sasawik, sajak dahulu mambuek sasara di alaman, maaja silek tumango. Kandak sipangka lai dapek, kandak tuangku lai balaku, itu aia basulah tangan jamba di dori putra sabanango. Dimulai dengan bismillah lah. Kalau dah mamah mungkin boleh dulu. Bismillah. Pun jo saliguri, kandak ciek nak duo, surah makan minum kopi. Baru rekam parabuang tu. Kau tak lalu. Yo. Baik tu. Kandak kau, kandak lima ribu jam lah. Itu lah. Dah lah, panggilan tibo. Apa dia? Kapado mamanyiak pangulu nan gadang basa batuah, sarang guru nan mamulia, di dunsanak nan walah Tuan Pangeran. Nah, baa kok urang sarupo itu. Biaso imbau sati panggilan biaso diri. Kok jauah samo jalan, kok ampiang samo dituri. Lah ditingkek janjang tapiak baduo duduak tareda ka tangah rumah. Tangah rumah nak manakan mamanyiak bundo koto. Baa kok manuruik adaik nan biaso. Rokok sabatang lah diisok, sirih sakapua dikunyah. Tantang makan jo minum samo langkok kaduonyo. Baa kok lai iko Danuari. Kamudian lai taniaik pado ati, tailan pado mato. Disilang pangka ka jangkok. Elok nan siang bari tarang bulan. Kapado guru-guru nan mamulia, adi dunsanak nan walah Tuan Pangeran. Ai, ka bana tu tibo pado bau di dodra. Sapanjang dadu dalam adaik nan pakai lambari sabalah bih. Tapi sungguah pulo marai. Baa kok ambo di adapan silang pangka ka jangkok, buang buyak kato jo pakai nanti kau dalam adaik.